Família, kel es manu ku un MC, modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa mi família, usê kizê? Skreve na kanal, kumenta e ativa sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki N posta vídiu na kanal pa vai na kel vídiu ali é pizadu família sima nhos sabe kel é bifi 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 família N ka sei se bifi di Argentina ou di Brasil ma bifi dja lansadu bifi dja lansadu pun MC ka pode fika di fora N sta traze nhos novu vídiu ma MC Tranka Fulha kaba di lansa un dizafiu pa MC Pregu Pregu família. Dia 4 ten lansamentu di album di MC Tranka Fulha ki si nomi é más o ménus ki Pizadelu. Nton, Tranka Fulha fla pregu pregu pa es pusta 2000 eru pa es ba berri berri es dos. Pa es ba mostra-l ma el ki da-l aula, bu sa intende? 2000 eru família, 200 kontu pa i freestyle MC Tranka Fulha ku MC Pregu Pregu ken ki ganha ta leba 400 kontu família. Nton, dia 4 li pa tudu algen fika ansiozu pa ba odja kel xou li pamodi ten Berry Berry, MC Tranka Fulha ku MC Pregu Pregu. Tranka Fulha sta fla ma Pregu Pregu prende ne prinda nel. Nton, ma el ki da Pregu Pregu skola ma Pregu Pregu nen ka panha. Nton Pregu Pregu fla no ma kel-la ki el kria pa Tranka Fulha fazeba. Pa es lansaba un dizafiu sima lansa li pa el ba rebenta li dia 4 pregu pregu fla mi ba fla se rapaz pa konpozita letra pamodi mi sa ta bai pizadu mi sa bai fastentu mi kre ba rebenta ku tranka fulha N ka sabe kal des ki tranka fulha sa bai mi pusor tranka fulha sa bai ma pregu i pregu pregu sa bai mi ke patron fla mi kila nu ka sabe kuze ki sa ta ba da Dia 4 li nton ten tranka fulha, bifi, pregu pregu. Nka sa kal ki sa ta fika ben kes bifadu ben toradu ma un des sta fudidu pa. Sima bu sabi pun kel msi ta sta li pa trazi notisia. Nton tra pregu pregu fla ma el ka prinda ma so ma el ba reivindika kel ki é si direitu. Nton ma si ten un saku mi kes otu es trabadja ma es ten ki ta dividi na metadi mei. Você entende? E xa fla ma tranka fulha fla pregu pregu ke prinda ti ya ba merka. Pregu pregu fla no mi ka prinda no ma el é novidadi gosi. Ma tranka fulha dja bai un bes ma tranka fulha ka novidadi nton ma el ke novidadi po ma el ki sa ta lansa kantu hit riba gaita ku mos e ba ku tudu palu. Você entende família? Ma mi go kel berri berri li yo nkre odja família mi nkre odja kel berri berri li modi ki ta ba ser pamodi. Sai en jogu 200 kotu y tranka fulha sta konviktu me ta ganha MC pregu pregu bola di kaza kuze ki bo bu ta atxa di kel berri berri li familia N ta po kel video ta pasa rapaz balansa konpanheru. Dia 4 N sa al faze nha lansamentu di nha album Pezadelu N sa manda nha emprezáriu pa konvida Pregu Pregu N ta konvida-l pa e ben pa e aseita sima mi li na Rádio Sidadi N sa Pa e ben, se kre pa nu pa nu bere, se kre pu pa nu pa nu pusta sima e fla pa nu pui 2000 euro mi ku el pa e da se xou pa e kata pakinha pa e ben pa N pui 2000 euro pa nu pusta bere bere freestyle mi ku el riba palku freestyle na son freestyle na pasu Ka freestyle na otu kuza se kre você ntende kuza rixu mi ku el mi ku el beri beri ka ten ta ka ten ningen. Isso quer dizer que convite, convite. Mi ku el pa mostral mi mi ki ta manda mi mi ki nxinal mi mi ki pesor nde lola ne ka panha tudu. Konfirmadu, aseitadu. Kel-li sta konfirmadu, konfirmadu. Dipôs nu ta aserta kaxé. E pode ba pripara juntu ku ses rapaz la pa Kompuzitor letra pon sabe faz tempo. Sebastião, nton. Eh, dja N fla-u, mi N tinha gana pa e faze kel-la. E sabe ma e ka sa, ma e ka sa reia. E ka sa reia nton. E sabe ma e ka sa reia, gosi N ta korta-l korda gosi, dja e prinda, e dura ta prinda. Ti ki e sa ta merka. Dja e prinda ti ki e sa ta merka, ué. Dja e prinda ti ki e sa merka inda ti inda e ka sa ruspeta papá di bola. Ki prinda? Ami N ka prinda ti oxi. Kel-la ka ta fladu prinda, dja ta menton nha parti. Si nu rega un midju, mi ku bo eu já da midju pa na kume un saku mel, mi bo so por dexa-m ku enganha? Kel-li ka ta fladu prinda ti oji. Prinda modi? Rapaz konta ki ton pa xou la i el dja bai, el é ka novidadi mas. E pregu pregu sa larga so hit riba gaita, e mi ki é novidadi dentu state, el dja baba. Dizafiu na Rádio Sidadi pa tudu Kabu Verdi, pa tudu diáspora fika ta sabe ma dia 4 li ten berri berri, bifi ma bifi, pau pau. Nhos toma kudadu pamodi pika dus pika sta na ária, kusa fika pizadu y dia 4 li mi ta kre staba la si pa N ba xinti kel berri berri di pertu, kel kalor di flow, ken ki ta ma flow, sa intende? Tranka ku el fla na flow. Na pasu i ti ka meste ba na kel otu, na kel otu nka sai na kuzê, bu ntende? Ke na dinheru, na swag e algun kuza família. Nton, dia 4 tudu algen pa ba odja tranka fulha visi pregu pregu na freestyle. Kenha ki ten más bagaji, kenha ki ten más letra, bu ntende? Jogu di hits, rapazis hit, putus di hit, rebenta konpiti, Oi, ô nta miliona, ô sa vira mó se ba, ô riba gaita, ô mó lobizómi, kel dia é kuza é pizadu. Nhos fika ligadu pamodi kes artista la sa ta fai txeu susésu, txeu barulhu pa tudu Kabu Verdi interu, é bifi di MC Pregu Pregu ku Miss Dranga Fulha. Sima tudu algen ta kre ba odja, ta kre sta la pa ba prizentia kes dos MC más famozu, más obidu di Kabu Verdi ki é MC Pregu Pregu, MC Tranka Fulha e sema rapaz dja dja ta sta dentu Merka. N ka sa si é marketing ki rapaz sa ta fazi o kuza sériu ki rapaz sa ta trazi. Nton nhos fika ligadu, Pregu Pregu fla mo ki Tranka Fulha ta kume tudu, ta ten un spiga midju ta kume tudu midju ta dexa-l so ki nganha, ma ka pode ser. Nton, mes tivi ki ta dividiba, pur isu ki el ba revindika si direitu ke subi na pódiu dentu ku tranka fulha. Ma e ka prinda tanbe no. E si bo nu trabadja djuntu, nu ten ki ta disfruta djuntu, ok? Tamu djuntu, kel nhos marka un MC Pika dos Pika. Inskreve na kanal, konpartilha, ativa sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki N posta vídiu na kanal. Nu sta djuntu família, Pika dos Pika, nu sta fika por ali, N ta dexa kel vídiu ta pasa, nhos ta fika ligadu ma kel bifi li é pizadu. Oji ten bifi ben toradu.